Hello guys, ipapakita ko sa inyo kung paano magkabit ng headlight bulb sa Mio Sporty 110. Una guys, tatanggalan muna natin yung mga bolt gamit ang allen peg katapos matanggal lahat ng bolt. Tatanggalan din natin ang head cover. Pagkatapos matanggal ang head cover, tatanggalan na natin ang headlight para mapalitan na natin ang bagong LED light. Pagkatapos matanggal, as you can see, nasa nagnay ang LED bulb sa motor ko. At kailangan na talaga mapalitan ang bago. Ito guys is LED headlight bulb H4 type 10 watts 50,000 hours ang lifespan. Pagkatapos ko ilagay ang bulb, rotate ko lang para malock na. Pagkatapos guys, ikabit ko na ang head cover niya at ang mga bolt. Gamit ko pala na panglock ang mga bolt ay Phillips screwdriver. So yan guys, tapos na akong magkabit so paponderan na natin ang motor at kanyang bagong headlight. Sorry guys, walang starter ang motor ko kasi sira ang regulator. Pajak na lang ako. Oh my god, sobrang ganda guys, puro hindi siya gano kalawin guys kasi 10 watts lang yan, hindi parehas sa stock ko na 30 watts. Thank you for watching guys, and God bless.